Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын! Адыгэр гурыхуэу, набдзэгубдзаплъэу, щыӏари, щыӏэри, щыӏэнкӏэ хъунури гукӏэ зэригъэзахуэу псэуа жылэщ. Щӏэнжылэр гурылъ хуэхъурэ хъунщӏэным зыхуигъэпсу, тхэни, тхылъи, тхыгъи хуэмыныкъуэу, щӏэныгъэр багъуэми и гурыхуагъэр хурикъуу псэуащ ди япэ итахэр. Арэурэ щӏэн зиӏэм зэхищӏэр тхылъымпӏэм щыхищӏэ лъэхъэнэм дыхыхьащ, ноби а лъэхъэнэм дыхэтщ. Ауэ цӏыхум зиужькӏэрэ щӏэ куэд къегъэщӏ, къэгъэщӏа хъуам зыдомыгъэкӏу, ар къомыгъэщхьэпэ иужь уокӏакӏуэ. Адыгэм ефӏэкӏуэныр и хабзэщ, армэ ди щӏэблэ гъэпсын, гъэсэн ӏуэхукӏэ нобэрей технологием и зэфӏэкӏым дыфӏэкӏынкӏэ зы ӏэмал иӏэкъым. Жылэм, псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэм интернетыр я тӏысыпӏэщ, мультимедиер я щӏасэщ, технологиер я нэӏуасэщ. Щӏэныгъэр тхылърэ тхыгъэкӏэрэ зепхьэ щхьэ цӏыхум ялъэӏэса хъужкъым. ТВ-р щӏэбгъанэрэ каналым къимыгъэлъагъуэмэ, ютубым уихьэрэ уемыплъыфмэ, инстаграмыр къызэӏупхрэ уемыджэфмэ, щӏэныгъэр гулъытаджэ мэхъу. Армэ, нобэрей ӏэмалхэр къэдгъэщхьэпэурэ ди щӏэныгъэ ди бзэкӏэ зетхьэжын хуейщ. Аращ Щӏэнгъуазэ зыфӏэтща проектыр щӏызэдгъэпэщар. Абы ипкъ иткӏэ ди щӏэныгъэлӏхэр ди бзэкӏэ ди лъэпкъ теухуауэ лекцэ зыбжанэ къедгъэджащ. Нобэ ахэр къэгъэлъэгъуэжын щӏыдодзэ. Уэ ди Тхьэ, Тхьэшхуэ, Анэдолэ, Дыщэ къуэладжэ, дахэ теӏуэ, фӏы теӏуатэ, ӏэ ижьым егъэублэ, ӏэ сэмэгум егъэух. Гуп махуэ апщий. Нобэ Щӏэнгъуазэ проектым щыщ лекцэхэм языхэз федгъэдэӏуэну фыкъыдогъэблагъэ. Нобэ лекцэ къеджэнур щӏэныгъэлӏ, бзэ щӏэныгъэлӏ, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат Къардэнхэ Мусэдинщ. Ди лекцэм и щӏэдзапӏэу Мусэдин мыр жысӏэмэ сфӏэтэмэму къысщохъу. Илъэсипщӏ хуэдиз ипэ Анкара де тхылъ къыщыдэкӏауэ щыта. Тхылъым и фӏэщыгъэр Адыгэбзэ макъыбзэ, тхылъыр дэзыгъэкӏар Берхэ Хьикмэт. Хьикмэт игъэпса лъагъукӏэм теухуауэ абы кърикӏуауэ жыпӏэ хъунущ нобэ зэхэфхыну лекцэр. Хьикмэтрэ Мусэдинрэ я кӏуэкӏэхэр зэтехуэ щхьэкӏэ, я щӏэкӏэхэр тӏэкӏу зэтехуэкъым. Аращи, Мусэдин псалъэ узот, адэкӏэ уи лекцэм дедаӏуэу щытмэ ди гуапэщ. Упсэу, Астемыр, арэзы пхухъу. Фӏэхъус гуапэ фызох псоми. Нобэ лекцэм фӏэтщар бзэмрэ гупсысэмрэ, хъуагъымрэ бзагъымрэ я щӏэдзапӏэр. Бзэуэ щыӏэр мин бжыгъэ мэхъу. Ахэр псори бзэ зэлъэпкъэгъу гупурэ гуэшыжауэ щытщ. Адыгэбзэр кавказыбзэхэр жыхуиӏэ бзэ быным хагъэхьэ, абы къыгуэжа абхъаз-адыгэ бзэ гупым хеубыдэ икӏи нэхъ и гъунэгъу дыдэу ябж убыхыбзэмрэ абазэбзэмрэ. Бзэщӏэныгъэм зэригуэша щӏыкӏэм тету жыпӏэу щытмэ, къэбэрдей-шэрджэсыбзэ, адыгеибзэ, мы псалъитӏыр щыжысӏэм деж егъэлеяуэ къызохьэлъэкӏ, ауэ къащта, ирагъэжьа ӏуэхугъуэ хъуащи, дэри къэдмыгъэсэбэпу хъукъым иныкъуэхэм деж. Ауэ нобэ Апхуэдэ бзэхэм я гугъу сщӏынукъым, къэбэрдеибзи щыӏэнукъым, адыгеибзи щыӏэнукъым, атӏэ зи гугъу тщӏыр адыгэбзэра е адыгэбзэм и псэлъэкӏэу къэбэрдей псэлъэкӏэмрэ кӏахэ псэлъэкӏэмрэ. Абыхэм щынэмыщӏа мы бзэ гупым хабжэ убыхыбзэр, абазэбзэр, абхъазыбзэр. Иджы мыбдеж аргуэрууэ нэхъ тыншуи дыпсэлъэн щхьэкӏэ, абхъазыбзэ, абазэбзэ жысӏэурэ къытезгъазэурэ абыхэм я гугъу тщӏынукъым, атӏэ абазэбзэ жытӏэнурэ занщӏэу къэтщтэну. Сыт хуэдэ бзэми хэт псалъэхэр псалъэхэм зэхъуэкӏыныгъэ псынщӏэхэр зыгъуэт щыӏэныгъэщ. Зы бзэм хэкӏыу адрей бзэм псалъэ хохьэ, абы дэтхэнэ зыри щыгъуазэщ. Езы бзэм и гупсысэкӏэкӏи апхуэдэ къабзэу псалъэхэр къегъэщӏыж. Ауэ бзэр умыгъэлажьэмэ, езым и кӏуэцӏкӏэ къигъэщӏа псалъэхэр нэгъуэщӏыбзэхэм къыхэкӏакӏэ Умыгъэлажьэмэ, нэгъуэщӏыбзэм къыхэкӏа псалъэхэмкӏэ дэгуа мэхъу дажи. Тӏэкӏу нэхъ пасэм урысыбзэ зыщӏэр ягъэщӏагъуэу щытащ, апхуэдэ лъэхъэнэт екӏуэкӏри. Ар зыщӏэм адрейхэм нэхърэ нэхъ щхьэпэлъагэу зилъытэжу, псалъэ зригъэщӏахэр и бзэм щытепщэ, адыгэбзэм хуэмурэ щытепщэ ищӏащ. Апхуэдэщ тыркубзэ, хьэрыпыбзэ жыхуэтӏэхэри. Лъэпкъым имыӏэ хьэпшып къыщищтэм деж, зыщымыгъуазэ ӏуэхугъуэ щыӏущӏэм деж ар щилъэгъуа, щызэхиха лъэныкъуэм. Я псалъэри къыздехь. Мыр сыт хуэдэ бзэми и зекӏуэкӏэщ. Ауэ зи бзэ ирипсэлъэж цӏыхум а бзэм щыщ псалъэхэр лъэныкъуэ иригъэзу, ӏэщӏыб ищӏу, нэгъуэщӏыбзэм щыщ псалъэхэр къыщищтэм дей егупсыскъым. Сыт абы сэбэпынагъыу пылъыр, сыт абы фӏыуэ къишэр? Фӏы сэбэпынагъ и пӏэкӏэ ар зэран мэхъуж, уеблэмэ сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, уи лъэпкъ гупсысэкӏэм абы хуэмурэ гу лъумытэурэ утрегъэкӏуэт. Псалъэм папщӏэ, нур, нэху, хьэлэмэт, гъэщӏэгъуэн, берычэт бесын, фӏыщӏэ пхузощӏ, къарэ, фӏыцӏэ, тенджыз, хы. Апхуэдизкӏэ десэжащи, ахэр щыжытӏэм дей мыадыгэбзэу уеблэмэ дегупсысыжкъым. Бзэмрэ гупсысэмрэ сыткӏэ зыщхьэщыкӏрэ а тӏур? Кӏыхьу, куэду, кууэ узытепсэлъыхьыфын ӏуэхугъуэщ мыр, ауэ япэрауэ щӏэныгъэм ехьэлӏа псалъэщӏэ къэзымыгъэхъуа бзэм апхуэдэ ӏуэхугъуэм и гугъу щыпщӏыныр тыншкъым. Етӏуанэрауэ, уэршэрыр, лекцэр дэтхэнэ зыми къыгурымыӏуэу щытмэ, зэшыгъуэ хъунщ. Абы къыхэкӏкӏэ бзэщӏэныгъэм емыпха псоми къагурыӏуэну, зыхащӏыкӏыну, лингвистикэм, филологием хуемыджэхэм зыхащӏэн хуэдэу духуащ нобэрей лекцэр. Цӏыхум, лъэпкъым и гупсысэр и бзэкӏэ къиӏуэтэфын папщӏэ псалъэ щыӏэн хуейщ, дауикӏи, дэтхэнэ зыри абыи фыщыгъуазэщ. Псалъэншэу куэдкӏэ зэгурыӏуэфынущ цӏыхухэр, ауэ я гурыгъу-гурыщӏэ зыхуаӏуэтэфынукъым. Псалъэм папщӏэ, ӏэпэтэрмэшу мыпхуэдэу зыгуэрхэр зыхуэбгъэлъэгъуэфынущ. Гурыгъу-гурыщӏэмрэ бзэмрэ зэлъэщӏыхьэкъым. Апхуэдизу куэд гум зыхещӏэри, сытми ехьэлӏауэ бзэм псалъэ къигъэхъуну хузэфӏэкӏкъым. Псалъэм папщӏэ, дахэ жыхуэтӏэ псалъэм дахэ щыщыӏэкӏэ сыт ар къыщӏыхигъэкӏын хуей хъуар? ӏей щыӏэти аращ. Ауэ иджы зыгуэрым щхьэкӏэ дахэ жиӏам, жиӏэщ абыжми, а дахэ жыхуиӏам нэхърэ нэхъ дахэж Нэгъуэщӏ теплъэхэр яӏэу щилъагъум щыгъуэ, дахащэ, дахэӏуэ, дахэкӏей, дахэ дыдэ, егъэлеяуэ дахэ, нэхъ дахэ, нэхъ дахэж жиӏэурэ ахэри къигъэщӏыжын хуей хъуащ. Мы гупым дауикӏ зыуи хэзагъэкъым дахэӏей жыхуиӏэр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар гупсысэм фӏымрэ ӏеймрэ зыпэщӏегъэувэри, дахэӏей жыпӏэу щытмэ, узытепсэлъыхьыр мыгурыӏуэгъуэ гупсысэмкӏэ. Иджыпсту десауэ куэдми гу лъамытэжу ар къагъэсэбэп щхьэкӏэ. Апхуэдэ дыдэу сыт ищӏысми купщӏэ щхьэхуэ иримыту псалъэ къигъэщӏ, псалъэ къигъэщӏауэ, къигъэщӏауэ щыӏэм нэгъуэщӏ купщӏэ щыгуидзэри мащӏэкъым. Пэжщ, пӏалъэр кӏуэурэ бзэм зиужьурэ зы лъабжьэжь зиӏэ псалъэхэр зыкӏи зэмыпхауэ зыпэжыжьэ уэду къыпщохъу, ауэ ар зэ еплъыкӏэкӏэщ. Псалъэм папщӏэ, хъурей жыхуиӏэмрэ техъукӏын жыхуиӏэрэ зэ уегупсыскӏэ, зэ уеплъкӏэ, зэ зыхэпхкӏэ зэрызэпхар къыбгурыӏуэнукъым. Лъэпкъ гупсысэр мыбы иджыпсту нэхъ куу сыкъыщӏытемыувыӏэр иджыри къытезгъэзэнущи ара мыбы, ауэ нэрылъагъу фщыхъун щхьэкӏэ мыпхуэдэу сурэтри кърезгъэдза. Лъэпкъ гупсысэр философие жыхуаӏэр зы кӏуэкӏэм тету щытмэ, бзэм и макъхэр, макъхэр, псалъэхэр жауэ, дияуэ зы къупхъэм иткъым. Ахэр сытым дежи зэхэзекӏуэ щыӏэныгъэщ. Псалъэм папщӏэ. Псыхъуэ, пшахъуэ жыхуиӏэр. Иджы сыткӏэ зэпха мы тӏур, уеблэмэ зыкӏи зыгуэмыхьэ хуэдэу пэжщ, тӏури зы щӏыпӏэм щыщыӏэщ, ауэ псыхъуэм псым езыр-езыру лъагъуэр ещӏыж, мыр цӏыху ӏэрыкӏ ӏэрыщӏу щыткъым. Псым дихъукӏа жиӏэура мыбы къигъэлъагъуэр. Иджы а псым дихъукӏам апхуэдэ къабзэуэ пшахъуэ жыхуиӏэр къытригъэкӏыжащ, къытекӏыжащ. Пшахъуэм псым ихъуэурэ къигъэщӏа щыӏэныгъэ жиӏэу къигъэлъагъуэуращ. Псым мывэхэр зыщихъурэ мывэхэр егъэщащэ. Мис а мывэ игъэщэщам къыкӏэрыщэщаращ, мис мыпхуэдэуэ псыхъуэхэм дызыщрихьэлӏэжыр езыр. Ар сыр бзэм мыбдеж нэхъ къыщехьэлъэкӏт, псахъуэ жиӏэн нэхърэ пшахъуэ нэхъ тыншу къыжьдэкӏт жьэм икӏи абы хуишэжауэ пшахъуэкӏэ дыщӏеджэр аращ иджыпсту. Гу лъыфтамэ, иджыпстурей щапхъэхэмкӏэ зы гупсысэм фыбгъэдызошэ. Хъу жыхуиӏэ ӏупщӏэм хъуагъ. Урысыбзэкӏэ мыбдей псалъэ зыбжанэ къыхэзмыгъыхьу хъунукъым, нэхъ тыншу зэхэвгъэкӏын щхьэкӏэ, мужской пол е самец жыхуиӏэ купщӏэр зэримыӏыгъым. Хъум хъуагъым хъуагъыр къызэримыгъэлъагъуэр ӏутхын хуейщ, а купщӏэр къэзыӏуатэр наӏуэ къэтщӏын папщӏэ. Псалъэм апхуэдэ купщӏэ пкърылъу щытамэ, лӏыхъу щӏыжаӏэныр сытыт? Зэхэфха апхуэдэу жаӏэу лӏыхъу. Лӏыр езым хъуагъэр цӏыхур зэрыхъум зэрыщыщыр къыщигъэлъагъуэкӏэ абы аргуэрыжьым хъу жиӏэуэ щӏыпигъэувэжар сыт? Зыкӏи зыхуэмей ӏуэхугъуэщ. Мыпхуэдэ гупсысэр Шагъыр Амини къегъэлъагъуэ, ауэ абы къызэрилъытэмкӏэ мыр хъун жыхуиӏэ глаголым къытекӏащ, и пӏэ иувэн, зэрыщытыпхъэу щытын. Езы хъун глаголыр абазэбзэм хэт хъа жыхуиӏэм пыщӏауэ къелъытэ, ауэ хъуэкӏуэн псалъэм хэт хъур, хъу ӏыхьэр абы зэрырипхыжыр ӏупщӏу къигъэлъагъуэкъым Амин. Нэгъуэщӏ щапхъэхэм и деж хъунщӏэн жыхуиӏэм хэт хъур мыдрей псалъэхэм хэт хъум ирипхкъым, ауэ абазэбзэм хэт архӏурэ хъунщӏэн жыхуиӏэ ӏыхьэм ирепх. Абазэбзэм Шагъырым мы лъабжьэхэр зэпыщӏауэ зы купщӏэ къарыкӏыу къимылъытэми, апхуэдэ щапхъэхэр къызэрихэгъэкӏа къудейм щхьэкӏэ фӏыщӏэ хуэщӏыпхъэщ, дауикӏи. Хъуэкӏуэн, хъунщӏэн псалъэхэм хъу ӏыхьэр Иджы мыбдей псори зэкӏэлъхьэужьу къыщӏистхара. Хъун, мыхэр псори хъу макъыр зыхэтращи, мыбы мы хьэпшып иӏыгъыр трихъукӏыурэ ар зрилъагъуну хуейм, ар къызэригъэсэбэпыну хуей щытыкӏэм ирегъэувэ. Иджы апхуэдэ къабзэу шыхэм ящӏэр сыт? Удзыр трахъукӏ, яхъуэкӏу. Абыхэми мис мы удзыр езым зыпкърагъыхьауэ ар техъукӏауэ зралъагъун хуей купщӏэр бгъэдэлъщи, мыр трахъукӏ. Хъунщӏакӏуэхэм ящӏэр сыт? Сыт цӏыхур щӏахъунщӏэр? Абы зыхуей пкърылъ, абы иӏыгъ пкърылъ щыгъ и лъэныкъуэкӏэ ар къыпкърахыу, ар абы пкърымылъыжу ялъагъуну хуейщи, апхуэдэ къабзэу хъунщӏакӏуэхэми яхъунщӏэ. Иджы макъыр нэхъ тыншу зэхэфхын щхьэкӏэ мыбыхэм зэ къытезгъэзэжынщи, цӏыхум зыгуэр щӏихъунщӏэр, щӏытритхъунщӏыкӏыр зыхуей щытыкӏэм иригъэувэну хуейуэ аращи, етхъунщӏ, третхъунщӏыкӏ, трехъукӏ. ӏэщым хъупӏэм хъуныр щихъуэкӏуныр аращ зыхуейр икӏи а хъупӏэр езыр зыхуей щытыкӏэм иригъэувэу ирегъэувэ хъуакӏуэурэ. Хъунщӏакӏуэм и хъунщӏэм къыпкърихын ӏау аращ зыхуейр икӏи ари ехъунщӏэ. Нэрылъагъущ мы псалъэхэм хэт хъу ӏыхьэр зы гупсысэкӏэ зэпхауэ зэрыщытыр. Шагъыр Амин и цӏэ куэдрэ мыбы ипэ къыщӏыхэзгъэщар адыгэ псалъэхэм я этимологием, адыгэ я этимологием адыгэ щӏэныгъэлӏхэм щыщу нэхъыбэу мыращ елэжьари, аращ и щхьэусыгъуэр. Хъурей псалъэр Дюмезиль къызэрилъытэмкӏэ хьэрыпыбзэм щыщ курэ псалъэм къытекӏащ, ауэ ар фӏэщ щӏыгъуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, щимэ, плӏимэ жыхуиӏэ теплъэхэр зиӏэ щыӏэныгъэхэр къэзыгъэщӏа лъэпкъым хъурей жыхуиӏэ псалъэр езым нэгъуэщӏыпӏэм къыхихын хуейуэ. Феплъыт, мы щимэр плӏимэ пщӏын щхьэкӏэ мыр гуэпхъукӏын хуей е техъукӏын хуей. Мыбдей апхуэдэ къабзэу и къуапэхэр гуэпхъукӏыу щытмэ, узэрыхуейм хуэдэу, зэрыхъун хуейм хуэдэу пщӏауэ къэбгъэлъагъуэура. Хъурейри мы хъурей теплъэр ептын щхьэкӏэ, и хъуреягъкӏэ лейуэ гуэлъауэ хъуар гуэпхъукӏын, тепхъукӏын хуей. Мы теплъэ зиӏэхэри къыхэпхын щхьэкӏэ хъурейм аргуэрурэ къыгуэпхъукӏын хуей. Модрей сурэтри абы ещхьыркъабзэщ. Узыхуейр къыхэпхын щхьэкӏэ гуэпхъукӏын, тепхъукӏын хуейщ псомикӏи. Иджы нэгъуэщӏ зым шэрхъу, шэрхъ жыхуиӏэм. Шэрхъу жысӏа сыщыуауэраӏым. Мыр шэрхъ жыхуиӏэ псалъэр пасэм сызэреплъымкӏэ шэрхъу жыхуиӏэм жыхуиӏэ теплъэр иӏэу щытащ. Шэрхъу псалъэм купщӏу бгъэдэлъщ, урысыбзэкӏэ иджыпсту жысӏэн нэхъ ӏупщӏу къывгурыӏуэн хуэдэу, адыгэ псалъэм къытезмыгъэзэнуи, вести энергией круга. Адыгэбзэкӏэ. Хъурей джэрэзым дауикӏи гуащӏэ бгъэдэлъщ, тӏэкӏу егъэзыхыпӏэ игъуэтмэ, езыр-езыруэ мэджэрэз, езыр-езыру мыджэрэзу щытми, щимэ, плӏимэхэм нэхърэ нэхъ тыншу пхуогъэджэрэз, пхуогъэкӏуатэ, пхуогъакӏуэ. Пэжщ, шэрхъ псалъэр персыбзэм чорх жыхуиӏэм къытекӏауэ жызыӏи щыӏэщ. Ауэ мы псалъэхэр адыгэ псалъэ дыдэхэу ягуэшахэм щыщу къысщохъу. Е, псалъэм папщӏэ, Старостин жери бзэщӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ гуэр щыӏэщ. Абы къызэрилъытэмкӏэ, бзэхэм яӏэ псалъэхэм процентиплӏ тху нэхъыбэ я ӏукӏэкӏэ, зэрызэхэтхкӏэ зэтемыхуэу щытмэ, ахэр зэрымыщӏэкӏэ зым адрейм и деж къримыхыжу бзэ къэскӏэ езым къагъэхъужауэ къэплъытэ хъуну бжыгъэм ебэкӏкъым. Старостиным жиӏам зы мащӏэ дэщӏыбгъужу щытмэ, нэхъ убзыхуа хъуну къысщохъу. Узытепсэлъыхь псалъэм и купщӏэр, абы и къэхъукӏэр а бзэм и хабзэм, и гупсысэм хэзагъэу щытмэ, зэрызэпхар нэгъуэщӏыпӏэм ейм ещхьу щытми, зэрымыщӏэкӏэ зэтехуауэ аращ я теплъэр. Армыхъуамэ, зым адрейм къыхихауэ аракъым. Псалъэм папщӏэ, зи гугъу иужьу сщӏа щапхъэри абы ещхьу къыщӏэкӏынщ. Шэрхъ, чорхъ, персыбзэм къыщыхъуам. Мыр персыбзэм къыхэкӏауэ щытамэ, адыгэ псалъэ къэгъэщӏыкӏэмрэ гупсысэмрэ изэгъэн хуеякъым. Щизагъэкӏэ перс псалъэмрэ адыгэ псалъэмрэ я къежьэкӏэр зырызу къэлъытапхъэу къыщӏэкӏынщ. Зы щапхъэ къэсщтэнщ. ӏей жыхуиӏэр инджылыбзэкӏи персыбзэкӏи bad. Бзэхэр, мы бзэхэр зэблагъэу къалъытэ. Ауэ псалъэр лъабжьэкӏэ зэбгъэдыхьэххэкъым. Мадагаскарым щызекӏуэ бзэм бзур къызэрагъэлъагъуэр псалъэр ворона жиӏэуращ. Ауэ иджыпсту урысыбзэм хэт воронэмрэ абырэ зыкӏи зэпхакъым, зыкӏи зэгухьэкъым, я къэхъукӏэкӏи зыми зыхуигъадэкъым. Лъэпкъыу щыӏэ псори адыгэм къатекӏауэ дауикӏ жысӏэкъым. Апхуэдэуи бзэр бзэуэ щыӏэр адыгэбзэм къытекӏауи слъытэкъым, ауэ къызолъытэ бзэжьым, бзэжьыр псалъэм дэтхэнэ зыри есакъым, праязык жыхуаӏэра урысыбзэкӏэ. Бзэжьым щыщ псалъэ куэдыр дыдейуэ жаӏэн темыгушхуэу е нэгъуэщӏыбзэхэм адыгэ псалъэм пэгъунэгъу гуэр къыщагъуэтамэ, занщӏэу ар щызэхаха бзэм хуагъэкӏуэтауэ. Мыр мыбыкӏэ хьэрыпыбзэм, тыркубзэм, персыбзэм е нэгъуэщӏыпӏэхэм къыхэкӏауэ къыщӏэкӏынщ, жаӏэу. Хъум хъуагъыр къигъэлъагъуэу бзэм хыхьа нэужь а ӏыхьэр пыувэри фызыхъу жыхуиӏэ псалъэр къигъэщӏыжащ. Ауэ, дауикӏ, мы псалъэм и купщӏэр егъэщхьыныгъэм хуихьауэ аращ, фызыхъу жыхуаӏэр цӏыхухъу псэлъэкӏэ, щытыкӏэ, щэн зиӏэ цӏыхубзращ. Армыхъуамэ, зэрыжытӏауэ, аргуэру хъуагъ къигъэлъагъуэуракъым мыбы дауикӏи сыт хуэдэ гупсысэкӏи убгъэдыхьэм. Апхуэдэм, апхуэдэ къабзэу нанум щхьэкӏэ, и макъым щхьэкӏэ макъыхъу жаӏэ куэдрэ. Сыт апхуэдэу щӏыжаӏэр? И пӏэ балигъыпӏэм имыувауэ щытми, и ныбжь нэмысауэ щытми, сабийм и макъыр щыгъумым дей макъыхъу хужаӏэ. Иджыпсту иджыри къэскӏэ хъум дыщӏытемыкӏар нобэ зэхэфхыну гупсысэм фыкъисшэн щхьэусыгъуэм и закъуэкъым дауикӏи. Хъуагъыр къызэрагъэлъагъуэмрэ мужской пол урысыбзэкӏэ хъу макъым и купщӏэмрэ зэпхауэ зэрыщымытыр къывгурыӏуэн щхьэкӏэщ. Атӏэ хъуагъыр мы хъу макъым хъуагъ къэзыгъэлъагъуэр, мужской пол, самец жыхуэтӏэр къэзыгъэлъагъуэр мыбы емыпхауэ щытмэ, сыт нэгъуэщӏ къэзыгъэлъагъуэр? Апхуэдэ хэтын хуея? Хумея? Бзэм апхуэдэ хабзэ зэримыхьэххэр. Пэж, иджыпстурей адыгэбзэм и гугъу тщӏыуэ щытмэ, апхуэдэ хабзи, апхуэдэ гупсыси бгъэдэлъкъым. Ауэ адыгэбзэ жыхуэтӏэр къыщытщтэр дэндей? Иджыпсту къэбэрдей шэрджэсыбзэ жыхуаӏэра, хьэмэрэ кӏахэмрэ къэбэрдеймрэ зыуэ щыщытара? Арауэ щытми, абыхэми я тхыдэр жыжьэу, кууэ хыхьэкъым. Нтӏэ дабы нэс дыздэӏэбэныр, ари зы упщӏэ щхьэхуэщ. Бзэщӏэныгъэм ӏыхьэшхуэу хэтхэм щыщщ грамматикэ, иджырей бзэм и зэхэтыкӏэр зыджыр, этимологие, псалъэхэм я къэхъукӏэр. Нэхъ пасэм абы теплъэу яӏэу щытар купщӏэкӏэ зэпыщӏа зэрыхъур зыджыр, семантикэ, псалъэм абы хэт ӏупщӏэхэм япкърылъ купщӏэр еубзыху. Мис нобэ зи гугъу тщӏы ӏуэхугъуэм хуэдэу аращ. Иджырей грамматикэр мыхъуну, абыкӏэ ебгъэджэну къемызэгъыу жысӏэкъым, дауикӏи, зыгуэрым жиӏэми щоуэ. Сыт хуэдэ бзэми и ӏуэхур зытетыр аращ. Абы хуаубзыхуа, хузэхалъхьа грамматикэмрэ бзэжьым пкърылъу щыта гупсысэмрэ зэтехуэкъым. Щыуагъэ гуэрхэр хэлъ жыпӏэу щытмэ, хэлъщ. Зэгъэзэхуэжын хуей гуэрхэр щыӏэ жыпӏэу щытмэ, щыӏэщ. Ауэ абыхэм елэжьыпхъэщ, дауикӏи, ауэ щыӏэр ӏэщӏыб щӏыным зыми къыщӏыхуриджэн ӏуэхугъуи хэлъкъым. Къыхуебджэпэну щытми, уэ и пэм щыщӏэдзауэ и кӏэм нэсыхункӏэ а грамматикэ жыхуэпӏэм уи еплъыкӏэр псори бубзыхууэ, абы псори тепсэлъыхьу, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏи сыткӏи псори тепсэлъыхьуэ, зыхуей хуэгъэза хъуауэ щытмэ, мис итӏанэщ ущытепсэлъыхьын армыхъуамэ, иджыпсту щыӏэ грамматикэр хъунукъым жыпӏэуэ лъэныкъуэ ебгъэзкӏи, абыкӏи дауикӏи, абыи дауикӏи фӏым дыхуишэнукъым. Нобэ дызытепсэлъыхьыну ӏуэхугъуэри иджыри нэхъ ӏупщӏу къывгурыӏуэн щхьэкӏэ, къывгурыӏуэну сыхуейт, сыт хуэдэ еплъыкӏэ къэзмыгъэлъагъуэу щытми, псори зэтекъутэу абы техьэжын хуейуэ аракъым. Языныкъуэхэм апхуэдэуи къащыгурыӏуи щыӏэщ, нтӏэ иджы абы дытеувэжыни, нтӏэ иджы апхуэдизкӏэ дикӏуэтыжыни е апхуэдэу зытхъуэжыни жаӏэу. Грамматикэми елэжьахэми елэжьми гупсысэр япэщӏэзгъэуву аракъым. Лэжьыгъэ щыӏэхэр щхьэхуэщ, сэ зи гугъу сщӏыр иджыпсту щхьэхуэщ. Си ӏуэху еплъыкӏэщ, ауэ апхуэдиз щапхъэ зыгуэрым щыхьэт щытехъуэм деж зыр зым пыувэжу, гуэувэжу щыщыткӏэ гу лъумытэу дауикӏи ублэкӏ хъуӏым. Компьютерыр лэжьэн щхьэкӏэ программэ гуэрым зэрытрагъэувэм хуэдэу илъэс куэдкӏэ зы гупсысэ гуэрым цӏыхур трагъэува. Адыгэм щӏэныгъэ бгъэдэлъакъым, тхыбзэ иӏакъым, лъэпкъ гупсысэм и мэ щыуакъым, хьэпшып цӏыкӏу гуэрхэр тхьэнапэ жыхуаӏэхэр яӏэу, абыхэм тхьэлъэӏухэр хуащӏу мажусий дин кӏыфӏым итащ жаӏэуи, апхуэдэ къабзэу компьютерыр зэрытрагъэувэм хуэдэ къабзэу, зэрагъэлажьэм хуэдэ къабзэуэ нэхъыбэкӏэ демыгупсысу, Абы къупхъэ къыдатам димыкӏыуэ куэдрэ дита. Абыи зыдигъэужьакъым, дауи. Ауэ апхуэдэ къупхъэ дызэраубыда, зызэрыдубыдэжам дэ езыми илъэс ищӏ хуэдэ ипэкӏэ яубзыхуа алыфбейр, алфавитыр, ди алфавитым, алыфбейм ди нэ къигъэплъэжащ, армырамэ сытым дыщыщт жезыгъэӏахэри апхуэдэхэри мащӏэкъым. Атӏэ алыфбейр и пӏэ ирамыгъэувэ щӏыкӏэ, Бзэр езыр-езыру, и щхьэ хущытыж щыӏэныгъэ гуэру, ар зезыхьэ лъэпкъыр щхьэхуэу, а тӏур зыкӏи зэмыпхауэ къэгъуэгурыкӏуауэ ара? Грамматикэр убзыхун щӏадза нэужь псалъэ ӏупщӏэхэр, префикс, суффикс жыхуаӏэхэра зи гугъу тщӏыр, къыхамыгъэкӏамэ, бзэм зиужьынутэкъэ? Грамматикэм литературэ псэлъэкӏэм псэлъэкӏэ мардэхэр имыгъэпс щӏыкӏэ адыгэбзэм нэгъуэщӏыбзэ псалъэхэр езым и макъ гъэӏукӏэм тригъэувэрти къищтэт. Псалъэм папщӏэ, кӏэнфет, птулъкӏэ, къэбыстэ жыхуиӏэхэр адыгэбзэр литературэ къупхъэ гуэрым ирамыгъэувэ щӏыкӏэ лъэпкъым къищтати, езым и макъхэр зэригъэӏум хуэдэу, ахэр къызэрипсэлъым хуэдэу кӏэнфет, птулъкӏэ, къэбыстэ жиӏэурэ иригъэувэжащ. Ауэ абы иужькӏэ къыхыхьар литературэ мардэр яубзыхуа нэужькӏэ, хабзэ гуэрхэм трагъэува нэужькӏэ, трактор, машинэ, культурэ псалъэм папщӏэ, лъэпкъ къэпсэлъыкӏэм, и макъ гъэӏукӏэм иримыгъэтуэ езым ипсыхьа хабзэм, къупхъэм иригъэуващ. Ауэ а литературэ мардэхэм темыту, жыпхъэм темыту цӏыхур щызэпсалъэм дей трактор, маршынэ, культурэ жыхуиӏэхэр къапсэлъ. Абыи бзэм уимыӏа макъхэми ухуешэ. Псалъэм папщӏэ, культурэ жыхуиӏэм мыбдей лы щабэм хуэдэр адыгэбзэм апхуэдэ щэн иӏэм, ар къигъэсэбэпуи залмыгъэкӏэ цӏыхум и псэлъэкӏэри, псом хуэмыдэуэ тхылъ еджэм и псэлъэкӏэр, и псэлъэкӏэм абыхэм зрегъэхъуэж. Апхуэдэ къабзэщ к-ри къыщыдгъэсэбэпым и деж. Нэгъуэщӏыбзэ псалъэхэр хэмыту. Бзэр и хабзэм тетыжу дгъэлэжьакъым, дауикӏи. Жыпӏэ хъунуращи, иужь илъэсищэ хуэдэм адыгэбзэм и кӏуэцӏкӏэ езым и псалъэ къэгъэщӏыжыкӏэм тету къигъэщӏыжар зы ӏэмыщӏэ хуэдиз хъунуми аращ. Абы къихьа, къиша ӏуэху мыщхьэпэхэм щыщ зыщ лъэпкъ гупсысэкӏэм тету адыгэ псалъэ дыдэ къагъэщӏу щытми, апхуэдэ ӏуэхугъуэм щыужа цӏыхум и тхьэкӏумэ а псалъэщӏэ къагъэхъуам къызэриуӏэр. Псалъэм папщӏэ, библиотекэ. Иджы библиотекэр мыпхуэдэу хэхауэ тхылъыр щахъумэ, тхылъыр щаӏыгъ пэш е унэ яӏэтэкъыми, литературэ, литературэ бзэм и псыхьа мардэм, хабзэм иригъэувэщ абыжым икӏи урысыбзэм къыхэтха, урыс псалъэ жысӏакъым, урысыбзэм къыхэтха псалъэм и кӏэм дей ар ауэ зэтхъуэкӏа нэхъ мыхъумэ, мыбы ехьэлӏауэ псалъэ гуэри къэдгъэщӏыжыну яужь дихьакъым. Иджы езы псалъэр алыдж псалъэщ. Тхылърэ а тхылъыр щаӏыгъ щахъумэ жиӏэу къикӏыуращ. Апхуэдэ къабзэу иджы тхылъэщ жыпӏэу щытмэ, адыгэ псалъэ хьэщӏэщ, хьэщӏэр здэщыӏэ, гуэнэщ, гуэныр здэщыӏэ, шэщ, шыр здэщыӏэ, гъавэщ, гъавэр здэщыӏэ, мэкъуэщ, мэкъур здэщыӏэ, мы щапхъэхэм куэду пхупыщэнущ. Атӏэ сыт зэрыхэмызагъэр мы псалъэ гупым тхылъэщ жыхуиӏэ тхылъыр здэщыӏэ, мес алыдж псалъэми тхылъыр здэщыӏэ, щахъумэ жиӏэу аращ. Зэрыжысӏащи, мис мыпхуэдэ псалъэ гуэрхэр езы бзэм и хабзэм утету къэбгъэщӏыжауэ щытми, цӏыхур есаӏым. Псалъэщӏэ бзэм къигъэхъурэ есаӏым, щыужа хъуащ икӏи зы гъэщӏэгъуэн гуэру къащохъури, мыбы бгъэдохьэ дахэ, мыдахэ, дигу ирихь, дигу иримыхь. ӏуэхугъуэкӏэ. Бзэр зэрыхьзэрийуэ щыткъым. Ар апхуэдэу щытамэ, еплъыкӏэ пыухыкӏа гуэрым зэи дыкъыхуэкӏуэфынутэкъым. Бзэр зэрыхьзэрийуэ дыбжмэ, ар зи ӏэужь лъэпкъ гупсысэри апхуэдэ къабзэу къэтщтэн хуейщ. Макъыбзэ бзэжьым макъ къэсыхункӏэ купщӏэ хэха иритыжащи, нетӏи зэрыжысӏауэ, сигу ирохь, сигу ирихькъым, гуемыӏуагъ хэлъщ, хэлъ, хэмылъ жыхуиӏэ бгъэдыхьэкӏэр, бгъэдыхьэкӏэкӏэ убгъэдыхьэныр дауи къезэгъкъым. Щӏэныгъэлӏхэм зэдэарэзыуэ, пыухыкӏауэ, гурыӏуэгъуэу жаӏэ. Абхъаз-адыгэбзэхэм псалъэ къэхъукӏэр лъабжьэ зырызыхыурэ зэрыщытыр. Мы зи гугъу тщӏы щапхъэхэми иджырей суффикскъым узылъыхъуэн хуейр, атӏэ бзэжьым къыщежьа лъабжьэ ӏупщӏэщ, апхуэдэ къабзэщ щым иӏыгъ купщӏэри. Тхыдэм щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ тхыдэ жыхуэтӏэм, историе жыхуэтӏэм, абыкӏэ псалъэм папщӏэ цӏыхур щыбгъэуэфынущ. Щапхъэу къэсщтэнщ, зыгуэр тхылъ хъумапӏэм щӏэсу тхылъэщ жытӏэнщ, иджыпсту зи гугъу тщӏам хуэдэуи, зы дэфтэр гуэр къыӏэрыхьа. Дэфтэрыр пцӏыуэ зридзэкӏащ, езы зэрыхуейм хуэдэу, е а дэфтэрыр игъэпщкӏуащи, тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ абы Хабзэншагъэ елэжь цӏыхур егъэщхьэрыуэ апхуэдэ къабзэ археологие жыхуэтӏэри. Археологым къигъуэта хьэпшыпым нэгъуэщӏ зыгуэр фӏищым, нэгъуэщӏ лъэпкъым иритым е ар щыщыӏа лъэхъэнэ нэгъуэщӏ зыгуэру къигъэлъагъуэу щытмэ, апхуэдэ къабзэу абы и цӏыхури щегъауэ. Ауэ бзэм апхуэдэ щыпхуэщӏэнукъым. Зыгуэр къэуврэ сэ мы псалъэр зэхэсхащ жиӏэрэ зы псалъэ гуэр къигупсыскӏэ, ар лъэпкъ гупсысэм изэгъэнукъым. Уэ узэрыхуейм хуэдэукъым зэрыгупсысын хуейр, атӏэ а лъэпкъ гупсысэм хэзэгъэн хуейщ. Икӏи абы щынэмыщӏауэ, а псалъэр къыщигупсыса псэлъэкӏэр щызекӏуэм, псалъэм папщӏэ къэбэрдей псэлъэкӏэр щызекӏуэм и мызакъуэу, ар иджы дыдэ къэдгъэщӏыжа псалъэм щымыщу щытмэ, кӏахэм абы къыпэджэж гуэр е абы ещхь гуэр яӏэн хуейщ. Абы уибэкъукӏыжуэ адыгэм и закъуэ къимыгъэщӏауэ щытмэ, убыхым е абазэм я дей е тӏуми абы къыпэджэж щапхъэ, къыпэджэж купщӏэ апхуэдэ къабзэу абыи къыщыбгъуэтын хуейщ. Иджы си псалъэмакъым щапхъэхэри тӏэкӏу нэхъыбэ сщӏынщи, нэхъыбэу хэдгъахъуэрэ адэкӏэ декӏуэкӏын. Ауэ иджыри зэ фигу къызогъэкӏыж, нобэкӏэ грамматикэм префикс. суффикс жыхуиӏэхэр зыщывгъэгъупщи, сыт хуэдэ псалъэ ӏупщӏэми, макъми купщӏэ щхьэхуэ пкърылъу, дэтхэнэ зы псалъэ ӏупщӏэри псалъэ лъабжьэу, езым и купщӏэ иӏэжуэ фегупсыс. Абы сэ си закъуэ сыхуейуэ араӏым, атӏэ бзэм елэжь щӏэныгъэлӏхэм, щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэхэми къалъытэ, сыт хуэдэ псалъэ ӏупщӏэри, псалъэм, псалъэ ӏупщӏэри нэхъ пасэм щыгъуэ зи щхьэ хущыт псалъэ лъабжьэу щытащ, ауэ бзэм зиужьурэ ар и купщӏэр егъэкӏуэд абыжым икӏи мис иджыпсту грамматикэм префикс, суффикс жыхуиӏэхэм хуокӏуэж. Кавказыбзэхэм елэжьауэ зы щӏэныгъэлӏи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым адыгэбзэмрэ абазэбзэмрэ я бзэхэм зы бзэжь лъабжьэу яӏащ жимыӏэу. Бзэхэм емылэжьхэм ар дауикӏи я фӏэщ хъунукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абазэ щыпсалъэм дей сыт-тӏэ зыри къыщӏыдгурымыӏуэр жаӏэну. Ауэ апхуэдэ гупсысэми пэув ӏуэхугъуэ щыӏэщ. Жыхуэтӏа щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэщи, сыт хуэдэ бзэми илъэс щитху къэсыхункӏэ и макъым зэхъуэкӏыныгъэшхуэхэр егъуэт. Псори ехъуэж жытӏураӏым е нобэ илъэс щитху ирикъуащи, нобэ дей занщӏэу а ӏуэхугъуэм пыдоуд жиӏэу аракъым. Ику итуэ мис апхуэдэ зы лъэхъэнэ къагъэлъагъуэу ара. Псалъэм папщӏэ, джы, чы, кӏы жыхуиӏэхэр нэхъ пасэм, нэхъ пасэм гы, кы, кӏыуэщ бзэм зэрыхэтар. Абы и щапхъэщ иджыри къыздэсым кӏапсэ, кӏапсэ, скӏэрыкӏ, скӏэрыкӏ, джанэ, джанэ зэрыжаӏэхэри. Сыт а макъитӏри къыщӏекӏуэкӏыр иджыри къэсым? Мис а зэхъуэкӏыныгъэм, макъым и зэхъуэкӏыныгъэр и кӏэм нэсакъыми, литературэм игъэува хабзэм, грамматикэм игъэува хабзэхэм дыщытхэм дей дытемыкӏыну дыхуимыту щытмэ, цӏыхур щыпсалъэкӏэ апхуэдэ къупхъэм езым зригъэувэжкъыми, и бзэм нэхъ тыншу къызэрыжьэдэкӏым хуэдэу, къызэрипсэлъым хуэдэу щапхъэхэри къехь, псалъэхэри щӏыжиӏэри аращ. Псалъэм папщӏэ, кӏахэ псэлъэкӏэм, мис мы и щхьэм тет макъхэр къэбэрдей псэлъэкӏэм дыдейм хэтыжыххэкъым. Апхуэдэ къабзэу и лъабжьэм кхъымрэ кхъумрэ кӏахэм ар къагъэсэбэпкъым. Иджы мис мыбыхэм куэдыр хэдгъэкӏуэдыкӏа, иджы мыр Къэбэрдейм ейм и жьым евмыгъэщхь. Кӏахэм мыбы мыр жы щабэущ къызэрипсэлъыр. Къэбэрдейм дыдейм ар хэтыжкъым. Аращ абдей къыщӏистхар, макъкӏэ иджыпсту мыдей и гугъу тщӏакъым. Е псалъэм папщӏэ, е псалъэм и купщӏэр щыдубзыхун хуейм, ар къыщежьам деплъын къэтщӏэн щхьэкӏэ, е и гъунэгъуу дыбгъэдыхьэн щхьэкӏэ, къэбэрдей псэлъэкӏэм дикӏыу, кӏахэ псэлъэкӏэм дыкӏуэу, нэхъ жыжьэу дыхэӏэбэн хуеймэ, убыхым, адэкӏэ абхъаз, абазэм и дей дыӏэбэн хуейщ, армыхъуамэ иджыпсту еплъыкӏэ гъэщӏэгъуэн куэд ухуозэ, сыт хуэдэ псалъэри къащтэрэ къэбэрдей псэлъэкӏэмкӏэ ар ӏыхьэ-ӏыхьэу зэпаудрэ, мыбы мыращ къикӏыр, сэ мыр къэзгъуэтащ жаӏэу. Апхуэдэм узэхахкъым. Ар апхуэдэу пщӏы зэрымыхъуныр, апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ къэбгъэлъагъуэ зэрымыхъуныр зэхахкъым. Ауэ, дауикӏи, ар щыуагъэщ, зэхамыхыу щытмэ, атӏэ абы щыгъуэ къэтлъытэжын хуейщ тхыдэ и лъэныкъуэкӏи адыгэхэм, псалъэм папщӏэ, зы илъэс мин нэхъыбэ тхыдэу диӏэкъым жытӏэу. Абы арэзы техъуэу щытмэ, апхуэдэ псалъэ къэхутэкӏэми ахэр тетын хуейщ, ауэ абы арэзы утехъуэну дауикӏи ӏэмал иӏэкъым. Бзэ щӏэныгъэлӏ Морис Сводиш жери щыӏэ зыгуэр абы зэрыжиӏэмкӏэ, илъэс минипщӏ къэсыхункӏэ бзэ зэлъэпкъэгъухэм я псалъэхэм зэтехуэу къыхэнэжыр процентитху хы нэхъыбэ хъукъым. Апхуэдэу илъэс мин пщыкӏухым и кӏуэцӏкӏэ бзэхэр зыуэ зэрыщытам и щыхьэт зыри къыпхуэмыгъуэтыжынри хэлъщ. Иджыпсту дэ адыгэбзэм къэбэрдей псэлъэкӏэм и лъэпкъэгъу бзэхэм уеплъу щытмэ, мы Сводиш жиӏэхэми дызэрыхуэкӏуэри нэрылъагъущ, дауи. Лъэхъэнэр кӏуэтэху, пӏалъэр кӏуэтэхукӏэрэ сыт псалъэ лъабжьэ абы зэгъусэу, зэщхьу къыщекӏуэкӏыр къэбгъуэтыжыныр нэхъ гугъусыгъу мэхъу. Абы и щхьэусыгъуэщ мис а нетӏэ жыхуэсӏа илъэс щитху къэсыхункӏэ бзэм хэт макъхэм зэхъуэкӏыныгъэ куэд зэрагъуэтри. Иджы адэкӏэ дыӏэбэн. Адыгэбзэм иджыпстурей грамматикэм щхьищ иӏэу къелъытэ. Япэ щхьэр сыкӏуащ, зджащ, закъуэ бжыгъэм дей, куэд бжыгъэм дей, дыкӏуащ, тшхащ, ттӏащ. Етӏуанэ щхьэм деж укӏуащ, бджащ, плъэгъуащ, птӏащ, куэд бжыгъэм дей фыкӏуащ, вджащ. Ещанэ щхьэм дей нэхъыбэжу зыхозэрыхь. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мыбдей еплъыкӏэ зэхуэмыдэхэр щӏэныгъэлӏхэм къагъэлъагъуэ. Мэ, ма жыхуиӏэ ӏыхьэр псалъэм папщӏэ Рогавэ динамичность къэзыгъэлъагъуэу жеӏэ. Динамичностми мыбдей сыщыуауэ аракъым, атӏэ макъ щабэ зыщӏ дамыгъэр дызэримыӏэм щхьэкӏэ мыбдей пызмыгъэувауэ ара. Динамичность къэзыгъэлъагъуэу жеӏэ. Шагъыр Амин къызэрилъытэмкӏэ, мэ, ма жыхуиӏэ ӏыхьэм щхьэ префикс, ещанэ щхьэм и префиксу къалъытэ. Абы щынэмыщӏа илъэгъуащ, еплъащ, мэлажьэ, макӏуэ жыхуиӏэхэри апхуэдэ къабзэу щапхъэу и гъусэжщ. Иджы мыбыхэм я гугъу тщӏыныр и лъабжьэмкӏэ къыщыщӏэддзэн, ещанэ щхьэмкӏэ къыщыщӏэддзэн. Ещанэ щхьэм мэ, мам динамичность къигъэлъагъуэу жаӏэ, жеӏэ жытӏа Рогавэ, изыныкъуэ щӏэныгъэлӏхэр Рогавэ жиӏам и телъхьэщ, изыныкъуэ щӏэныгъэлӏхэр Шагъыр Амин жиӏам и телъхьэщ. Нтӏэ иджы мыбы емыщхьуэ нэгъуэщӏ зы еплъыкӏэ гуэр, мыбы куу дыдэу мэ, мам сыкъытеувыӏэнукъым, зэман къытхуэну щытмэ, и кӏэм де иджыри къытедгъэзэж хъуну. Мыбы мэ, мам динамичность къигъэлъагъуэу щытмэ, динамикэ гуэр хэлъу щытмэ, солажьэ жыхуиӏэм динамикэ хэмылъура? Абы ауэдэ купщӏэ бгъэдэлъӏэ. Иджы абдежым солажьэ жыхуиӏэм дей мэ, мараӏым динамикэ къэзыгъэлъагъуэр, атӏэ оращ жаӏэ. Зы ӏуэхугъуэм и дей зыкӏи зэмыпха псалъэ ӏупщӏитӏым, макъитӏым зы купщӏэ ябгъэдэлъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, псом хуэмыдэу адыгэбзэм и деж. Мэ, ма жыхуиӏэми динамикэ къагъэлъагъуэу, о жыхуиӏэми динамикэ къагъэлъагъуэу, апхуэдэу адыгэбзэм хэтынкӏэ ӏэмал иӏакъым. Тӏуми купщӏэ зырызыххэ яӏэн хуей. Абы щынэмыщӏауэ, мэ, махэм динамикэ къагъэлъагъуэу щытмэ, мыӏэрысэ, мазэ, мыгъуэ, мацӏэ, мышхуэмкӏ, мэракӏуэ, дамэ, щимэ жыхуиӏэхэм мыхэр глаголкъым. Нтӏэ, дауэ мыбдеж динамикэ къызэрыщагъэлъэгъуэнур? Бзэм зы макъ къигъэщӏ купщӏэ зыбжанэ иӏэу зэрыжысӏащи. Аращи, мыбдежым мы мэ, мы, ма жыхуэтӏэхэм яӏыгъын хуей купщӏэри яӏыгъри нэгъуэщӏ, зыкӏи динамикэм гуэмыпхауэ. Етӏуанэ щхьэм теухуауэ быр пым хуэкӏуэныр, пыр пӏым хуэкӏуэныр, е пӏы пӏым пыуэ зихъуэжыныр, пым быуэ зихъуэжыныр зыбгъэдэувэ макъым епха. Бдзащ, плъэгъуащ. Дзыр жьгъыжьгъти, быр апхуэдэ къабзэу къызытригъэна. Плъэгъуащ жыхуиӏэм лъыр дэгути, лъым и щытыкӏэр нэхъ лъэщти, быуэ щытар зыщӏишэщ абыжым икӏи езым ещхьу дэгу ищӏри плъэгъуащ ищӏа. Пӏтӏащ жыхуиӏэм тӏыр пӏытӏат езыр, абы и щытыкӏэр нэхъ лъэщти, пӏы ищӏа модель, езым ещхьыркъабзэу ипӏытӏа. Бзэ и лъэныкъуэкӏэ мыпхуэдам зэреджэр ассимиляция, ещхь щӏыныгъэ жиӏэура. Мыр гурыӏуэгъуэу щытмэ, бы пы пӏыр зихъуэжынкӏэ зэрыхъуныр. Грамматикэми бзэми апхуэдэ хабзэхэр ущыхуозэ. Дауэ-тӏэ мыбыхэм иджы нетӏэ етӏуанэ щхьэм дей зи гугъу тщӏа ур зэрыхэзагъэр? Сыт къызэрепхар? Мыбдей ӏупщӏу щӏэныгъэлӏхэм зыми къыщагъэлъагъуэкъым. Нэхъыбэу Рогавэ жиӏам тращӏыхьри, мэр ом хуэкӏуэри ом у къытекӏыжри жиӏэу апхуэдэу и гугъу ящӏ. Ауэ егъэлеяуэ залмыгъэкӏэ бгъэдэлъа абы а гупсысэм бгъэдаша ӏуэху щытыкӏыуэ къыщӏэкӏынущ мыр. Ар зы упщӏэ. Етӏуанэрауэ, пыр адыгэбзэм къызыхэщ псалъэхэм купщӏэу иӏэщ ипэкӏэ, япэ, щӏэдзапӏэ жиӏэу. Псалъэм папщӏэ, пытхэ. Пыптхэ, дэнкӏэ зыпыптхэныр? Пытхэ жиӏэмэ, ипэмкӏэ къыщӏыбгъужын хуейӏауэ арат. Пыупщӏ, пежьэ. Нтӏэ, дауэ мы пыри аргуэрууэ етӏуанэ щхьэм и аффикс, и префикс зэрыхъуар? Умрэ бымрэ щхьэ къагъэлъагъуэу щытмэ, къызжефӏэт абы щыгъуэ мы тӏурытӏурэ зэдзылӏа псалъэхэр зэрыщхьэщыкӏыр. Уошх, бошх, уокӏу, бокӏу, уож, бож, уодз, бодз, уохь, бохь, уожь, божь, уодэ, бодэ, уощӏэ, бощӏэ, уошэ, бошэ. Мыр куэду иджыри мыбдеж имыхууи къыпхуетхэкӏынут. Сыт-тӏэ мыр зэрыщхьэщыкӏыр? Хьэрф жывмыӏэ, хьэрфым и гугъу тщӏыкъым. Дэ дызытепсэлъыхьыр макъымрэ купщӏэмрэ. Сыт хуэдэ купщӏэкӏэ зыщхьэщыкӏрэ мы тӏурытӏурэ зэдзылӏахэр? Мыбы и жэуап зыми итакъым иджыри. Зэрыжыхуэсӏауэ, уми етӏуанэ щхьэ къегъэлъагъуэ жаӏа нэхъ мыхъумэ, къигъэлъагъуэу щытмэ, сыт зэрыщхьэщыкӏыр? Щхьэщыкӏыныгъэ гуэр иӏэн хуейкъэ? Мыпхуэдэу бзэм къыщӏигупсысын хуейр сыт зы купщӏэ яӏэу псалъитӏу къэбгъэлъагъуэу? Ар бзэм дежкӏэ лей, а бзэр къызыпкърыкӏыжыр сыт? Бзэр къызыпкърыкӏыжыр гупсысэращи, гупсысэра апхуэдэ лей хуэмеиххэр. Лей хуеиным и пӏэкӏэ нэхъ ипэуэ жысӏа, гупсысэмрэ бзэмрэ зылъэщӏыхьэкъым. Бзэр хунэскъым гупсысэм гурыгъу гурыщӏэм, гупсысэм зыхищӏэ псор къигъэщӏынуи, мыпхуэдэу лейуэ зыми емыхьэлӏауэ псалъэ къыщӏигъэщӏын щхьэусыгъуи иӏакъым. Ещанэ щхьэм де е динамикэ къигъэлъагъуэ, мэ, мэ жыхуаӏам ещанэ щхьэ къызэримыгъэлъагъуэри, динамикэ къызэримыгъэлъагъуэри жысӏа. Етӏуанэ щхьэм у, бы, пы жыхуиӏэхэми щхьэ ӏуэху лъэпкъ зэрызэрамыхуэм и гугъу сщӏащ. Иджыри умрэ бымрэ дыхуэкӏуэжыну, мыбдеж зэфӏэкӏауэ аракъым, ауэ абыхэм дыщыхэкӏакӏэ сыт-тӏэ жыпӏэ хъунур? Жыпӏэ хъунур адыгэбзэм иӏэу щытар, лъэпкъ гупсысэм къигъэщӏауэ щытар зы щхьэ. Сэ жыхуиӏэра. Иужькӏэ мыдрей грамматикэм, иджыри зэ жызоӏэ, грамматикэм префикс, суффиксхэр иубзыхун щхьэкӏэ ар зы пкъы гуэрым иримыгъэуву хъунутэкъым. Ауэ грамматикэм и гугъу тщӏыкъым. Илъэс мин бжыгъэ ипэкӏэ дыӏэбэжу щытмэ, префиксри яцӏыхутэкъым, суффиксри яцӏыхутэкъым. Атӏэ купщӏэ, макъ къэсыхункӏэ купщӏэ яӏэхэр зыпыувэжурэ, зэрыжысӏащи, щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэкӏэ, адыгэбзэр макъыбзэ. Купщӏэ зиӏэ лъабжьэ цӏыкӏу зырызыхыурэ, ӏупщӏэ цӏыкӏу зырызыхыурэ зыпыувурэ псалъэ къагъэхъуауэ ара. Къэбэрдей псалъэкӏэ къудейкӏэ къыбгурыӏуэнукъым кумб жыхуиӏэм купщӏэ пкърылъыр. Кумб жыхуиӏэр зыгурыдгъэӏуэн щхьэкӏэ, ар щхьэхуэу къызыхэна кӏахэ псэлъэкӏэмкӏэ дыӏэбэн хуей мэхъу. Апхуэдэ дыдэу адыгэбзэм и закъуэ къатщтэу щытмэ, абазэбзэр абы хэмытмэ, къуэш псалъэмрэ шы псалъэмрэ хэт шым и купщӏэ тхузэфӏэхынукъым. Щыуагъэу иджыпсту цӏыхур къызэрыгуэкӏыу зэрегупсысым сэ шыр апхуэдизу фӏыуэ илъагъути, къуэш жыхуиӏэми шы жыхуиӏэми а зы макъыр хэтщ, жери аращ. Ауэ дауикӏи щыуагъэщ. Адыгэмрэ абазэмрэ яӏурылъу щыта бзэжьым къыщыхъуа ахэр зы лъэпкъыу щыщытам я гупсысэм къигъэщӏа псалъэхэр зы къупхъэм идгъэувэжын папщӏэ, псалъэхэм я къэхъукӏэр щыдубзыхукӏэ псэлъэкӏэу щыӏэр псори къыумылъытэу хъунукъым. Ар щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэ мэхъу зыгуэрым зыгуэр мы псалъэр зэрызэхэтыр е мыбы и купщӏэр сыт жиӏэу щыщӏэупщӏэм деж занщӏэу къапщтуэ мыращ ар жыпӏэуэ къызэрыпхуэмыӏуатэми, адрей бзэхэми а щапхъэр зэрыхэтым ӏэмал имыӏэу уеплъын хуей мэхъу. Дауэ-тӏэ лъэпкъым уэщӏыр фэ нэхъыбэу фызэресар дуней жыхуиӏэ псалъэращи, дауэ-тӏэ лъэпкъым уэщӏыр къызэрыщыхъуу щытар? Зы гупсысэ гуэр тетын хуейтэкъэ езым къигъэщӏыжауэ? Сыт удзыр къыщӏэкӏыр псалъэм папщӏэ? Сыт цӏыхухъур дунейм щӏытетыр, уэщӏым щӏытетыр? Цӏыхубзыр сыт уэщӏым щӏытетыр? Сыт мы уэшхыр зищӏысыр нэгъуэщӏ жо? Цӏыхур абы хуэмыкӏуэнкӏэ ӏэмал иӏакъым. Сыт-тӏэ, дапхуэдэут-тӏэ ар лъэпкъым къызэрыщыхъур? Бзэм хэт псалъэхэм уеплъу щытмэ, ахэр тӏу бгуэш хъунущ. Ауэ иджыпсту япэ ӏыхьэм абдеж кӏэ щеттынщи, етӏуанэ лекцэ щӏэлъэныкъуэм дей мис абдей щыпытщэжынщ.